Et la mère, fermant le livre du devoir, s'en allait, satisfaite et très fière, sans voir dans les yeux bleus et sous le front plein d'éminence l'âme de son enfant livré aux répugnances. Tout le jour, il suait d'obéissance, très intelligent. Pourtant, des tiques noires, quelques traits semblaient trouver en lui d'âcres hypocrisies. Dans l'ombre du couloir aux tentures moisies, en passant, il tirait la langue, les deux poings à l'aile, et dans ses yeux fermés voyait les toits. Une porte s'ouvrait sur le soir. À la lampe, on le voyait là-haut qui rappait sur la rampe, sous un golfe de jour pendant du toit. L'été surtout, il était entêté à se renfermer dans la fraîcheur des latrines. Il restait là, tranquille et livrant ses narines. Quand la ville des odeurs du jour le grappillait derrière la maison en hiver, s'il lunait, gisant au pied d'un mur, enterré dans la marne, et pour des visions écrasant son œil d'arme, il écoutait grouiller les galeux espagnols. Pitié, ces enfants seuls étaient ses familiers qui, chétifs, front nu, œil déteignant sur la vue, cachant des maigres doigts jaunes et noirs debout sous les habits puant la foi, et tout vieillot conversait avec la douceur des filles. Et s'il, ayant surpris à des pitiés immondes, sa mère s'effrayait, les tendresses profondes de l'enfant se jetaient sur cet étonnement. C'était bon. Elle avait le bleu regard qui ment. À 7 ans, il faisait des romans sur la vie du grand désert où nuit la liberté ravie, forêt, soleil, rive, savane. Il s'aidait de journaux illustrés où, rouge, il regardait des Espagnols rire et des Italiennes. Quand venait, l'œil brun folle, en robe d'indienne, mi-temps, la fille des ouvriers répétait la petite brutale qu'elle avait sauté dans un coin sur son dos en secouant ses fesses et qu'il était sous elle, il lui mordait les fesses. Et par elle, meurtrie des poings et des talons, remportait les saveurs de sa peau dans sa chambre. Il craignait les blafards dimanche de décembre, remadé sur un guéridon d'acajou. Il lisait une Bible à la tranche vergée. Des rêves le pressaient chaque nuit dans la pauvre. Il n'aimait pas Dieu, mais les hommes, qu'au soir fauve, noirs en blouse, voir entrer dans les faubourgs, où les crieurs, en trois roulements de tambour, vont autour des édits rire et gronder les fouilles. Il rêvait la vie amoureuse, où les ondes lumineuses, parfums saints, pubescence d'or, font leur remuement d'âme et prennent leur essor. Et comme il savourait surtout les sombres choses, quand dans sa chambre nue le ciel close, ô des bleus âprement prises d'humidité, il lisait son roman sans cesse médité, plein de lourds ciels creux et de forêts noyées, de fleurs de chair et bois sidérales déployés, vertige et grondement des routes et pitié, tandis que se faisait la rumeur du quartier. En bas, seul et couché sur les pièces de toile et pressentant violemment la voile.